place come quiet today. No keke, no bike, not even motor passing. I don stay over 1 hour now. No, no, no. Abi dem don put lockdown, nobody know. See keke coming. I go say this one, keke no dey pass. But they fit put lockdown, nobody go know. This nation no be us get am again. Dey president dey, another president dey. If na nation, keke. Ah, keke. I wan make you carry me go 9th Mile for junction here, Enugu here. 9th Mile? How much? For where I go drop you for 9th Mile? For roundabout there, go, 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 go. Who I wan go drop you for im house? Na me you dey carry say who you wan go drop? Oga, come down, come down, John. Go down, abeg. God have Wetin happen? No be price you go tell me if my money no reach. Price for wetin? I still dey ask you question, you don dey jump enter keke. You know whether I go wan gree carry you? Who I wan go drop you for him house? Onye m na-ebunarụ gị? You dey carry me go, e be ambulance? I say drop me for roundabout. No vex, I no dey carry native doctor. No vex. Since you no wan talk who I wan go carry you keep for him house, I no dey carry native doctor. No vex, who tell you say I be native doctor? I resemble native doctor for your eye? So I need make person tell me first. Okay, you no dey carry me. I no dey carry you, oga. You no dey carry me. Okay, start your keke dey go now. Yes. Shey you say I be native doctor? Eh? Start am dey go. Hey. Wetin dey worry this man? Start dey go now. Say you say no wan carry me. Carry your keke dey go. You think say I dey fear you? I no dey fear you. No be today we start to dey see something o. We don dey see am since. You go see another one. Mugu. Na by force to carry you. I no dey carry native doctor. I no dey carry native doctor. Simple. Dey go now. Yeah. Make e no be wetin I dey think o. Baba, oga mi. Abeg come. No vex say I shout for you that time. Abeg. Oga mi. Well done, sir. Well done, sir. No vex, abeg. Na you talk say you no dey carry native doctor, shey? Na mistake I do. You say you no dey carry me. Abeg. Carry your keke. I no dey go anywhere again. No vex. See, make I tell you something. Eh? The truth now I wan tell you before God and man. This keke na hire purchase. Hey! I see am, I see am. Only 6 months now I don drive am. Abeg, if you quench am for here now, how I wan take do account for my oga? Abeg, no vex. Do am make e start again. Why una get bad mouth for business? No vex. Person say, if you say me say na 10,000 or 20, if my money no reach, you no go carry me. No, no, no. Na your face na im cause am. I dey fear. Okay, I dey talk, you dey talk say my face no good. No, sorry, my oga, abeg. Baba, Baba, abeg. Oh my God, which kind of rubbish be all this one? Baba, oh, hey, oh God, God, wetin I wan tell who get my, oh my God, oh. Na so I take look this, I go tow this keke, abeg. Baba, abeg na, mercy for me na. God have mercy upon us. Hey, oh God, wetin my mouth touch for me today, oh, which kind of rubbish.